Накануне в мечети Гамурзиева прошёл шестой съезд мусульман, организованный муфтиятом Ингушетии. Ранее членами Совета алимов Ингушетии на заседании 14 ноября была озвучена необходимость определения делегатов на съезд пропорционально от представителей всех течений ислама, проживающих в населённых пунктах республики. Избираемый на съезде Совет алимов должен был включать в себя представителей всех течений ислама республики в равной норме представительства. В случае, если обозначенные выше пункты не будут соблюдены, считаем проводимый съезд и принятые на нём решения нелегитимными, и здесь не учтены интересы мусульман, проживающих в Ингушетии. Хьона цхьаннена везар, укхунна везар, сона везар, цхьачунна ца везе, из хьавеха мегаш воацаш, сона везе хьавеха мегаш воацаш аьле, халс моллагӀа йолаш гулам да хьа. ТӀаккха, بسم الله الرحمن الرحيم, Даьла салам да хьадис да: «والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا», аьнна да. Даьла салам да йоах: сай дегӀ бе долчох дув бу аз, йоах, васхам вола Даьла ва цо вувцар. Ялсмале хургма дац шо иман дилла шо хилац. Иман дилла хургма дац шо, шо вӀаший дезаш хилац. ТӀаккха да хьона, хьа цу моча метте да хьона, вӀаший дезар хилац цунах. ХӀана аьлча тӀаккха вӀаший дезар ца хилац цунах да хьона, хӀара хьо наха хьо къестабе волавелча. ТӀаккха цхьаькха да, хӀанз из съезд вӀашагӀкхийча, съезд мусульман Ингушетии яхаш хилча, уже цу дешо хьайоах, ший мел вола вирдах саг хиларе, ший мел вола да хьона бусалба нах хиларе, уже мусульман цӀи яккха хилча да хьона, къаман, общий къаман цӀи хила деза хьайоах цо да хьона. ТӀаккха цхьаькха йоах цу съездо мусульман Ингушетии аьлча, повестка дня хьаоттаяр вопросаш, цаӀ яле, пхиъ яле, масса яле да хьона, дина гӀулакха мара къамаьл дувца моттиг яц из. ТӀаккха хӀанз бакъдар аьлча да хьона, хӀанз хьахезаш моттиг яр, цу хьа мел дийшача цхьабар дукха бан дӀабахар йоах, тха раьза боацаш, хӀана аьлча къама наха кӀордадаьд уже дезаз политически къамаьлаш. Цига лаьтта дийцад, ситуаци йийцай, дӀахоадар йийцай, мишта хоаду паччахь, мишта хоаду паччахь, ший паччахь дӀаоттаяь паччахь ва. Из да хьона адам хоадае йиш йолаш вац. Из хьаэтта да хьона, тӀаккха вообще вайца дулденна да из къамаьл. Хьалар муфтияр Ӏоаьлар тхога, имамо хьо дӀахоадавар, дӀавар дӀахоадавар. Вай Илисха-Юртара Хьажа, Дала къайла цӀена йойла цун, масса бола овлияаш да хьона, нах вӀашагӀбетташ мара, нах вӀаши шоайла барт боалаш мара, нах хидбеш бехка бац. Даже да хьона, цу овлияша яхад, Дала къайла цӀена массаволча овлияа. Цхьа дика вар-м шоашта хала вацар яхад цар, дика саг-м. Дика саг-м ший ялсмале гӀоргвар яхад. Е хала вар, моллагӀа Ӏаса вар, къа долаш вар, из дукхагӀа вехалаш, цун дукхагӀа гӀо делаш, из дукхагӀа Даьлага велаш яхад цу овлияша. Вай-м да хьона цхьа сразу да хьона цхьа дош аьлар, хьал имама цо яхар динзар, турко яхар динзар аьле, дӀахоадаваьнна, из хӀамаш дулдаьд вай. ТӀаккха да хьона, аз хӀана хоадавац хӀанз? Цу съезде дийцандаьд хоадав аз. Из вообще да хьона, цу хӀамо хьахьокх даже съезд ца хилар. Хьалха дукха нах хӀама ца гуш, цу наха, цар наха эздел лаца безам ба, хӀана аьлча дукха нах хьабийхаб, дика нах ба, чу Ӏохайча бахаш дика нах ба, зерате зикаре болаш, сухьбаташка болаш, метте дика нах хьабийха нах бацар. Из нах бахьан долаш ма, съезд хиланзаре, дош доацар ала безам бац. Ну, цхьацца бола да хьона, цхьацца болча наха еш йола яппараш, репликаш, цунах да хьона, ванах, хургья хьо цунах, хургбий хьо цун низ, хургдий хьо цун беркат, аьнна, хӀама дагадоагӀа. ДагадоагӀа да хьона. Из мо, из яппараш яхаш хӀама, факт хӀама вай жулай из. Тахан, может, тема яций, хьой газ. ХӀанз интернеташка ювча яппараш, вӀашагӀбетталуш ювча яппараш, из яппар яха фу яхар да аьлча да хьона. بسم الله الرحمن الرحيم. Къуръан аят доагӀа: «قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون». Дала йоах, бусалба нах даькъала хилар шоана, йоах Дала, иман дилла даькъала хилар шоана, йоах. Малаш ба уж аьлча, шоай ламазашкахь кхераш хинна нах ба уж. Пайда доацача хӀамах лоралуш хинна нах ба уж, йоах. Пайда боацаш дола хӀама. Из пайда боацаш хӀама малагӀа да? Из яппар я из. ДӀавар иштта ва, дӀавар вешта ва. Духхьал да хьона цу интернета чу Ӏочудувцаш дола хӀамаш да. ЦӀена хьарам да из. Самое главное, считают в Управлении по делам религии, это следовать по пути мира и созидания, сохранить барт и эздел между жителями Ингушетии. Кхы а да хьона хьоахадаьд Элчано, عليه الصلاة والسلام, шоайла бовкъамаш ма дезде. Шоайла дӀа-хьа да хьона гӀийбаташ ма де. Шоайла да хьона дӀа-хьа да хьона базараш юкъе ма лелха, маьхаш дохаде ма де. «وكونوا إخوانا جميعا». Дерригаш, дий хьона, «وكونوا عباد الله جميعا». Дерригаш, дий хьона, хӀай вежарий, Даьла лай долаш дӀагӀо шо, йоах. Тахан, дий хьона, из оаха терко яь вай. Хьо, дий хьона, укх тайпах вий, хьо укх юртара вий, хьо укх тоабах вий, хьо са тоабах ваций яхаш долаш да хӀама тахан вайна юкъе хила йиш йолаш дац, хӀана аьлча вай, тахан вай ма аллара тара, цу пайхамара шафаӀат де дезаш, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цун шафаӀата кӀал отта дезаш кхоана къематдийнахьа. Цо шафаӀат даьчул тӀехьагӀа мара, дий хьона, вай Дала вайна юкъе кхел ергйоацаш, вай ялсмала гӀергдоацаш моттиг я из бахьанца, вай тахан дерригаш, вай дӀахо ше моллагӀча тоабах вале, моллагӀча вирдах вале, ше моллагӀа устаз къоабал вой, кхычарех гӀерта ца гӀерта, Даьллахьа, Даьла цаӀ вой оаха, пайхамар бакъ вой оаха. لا إله إلا الله محمد رسول الله оалаш вале, са воша ва-кх ер. Укхо, дий хьона, бусалба динчура наькъа яха, укхо хьалаьца бола никъ моллагӀа бале, е никъ дерригаш, дий хьона, цу пайхамара шариӀата чудолхаш наькъаш да уж. Из пайхамара никъ, дий хьона, Ӏалайхи ссалату вассалам, Далла тӀабодаш никъ ба. Цо хьааьннад, дий хьона, ер ба шоана са никъ. Укх наькъа тӀара ма довлаш, аьнна. Иштта вай дӀадолхаш хилча, дий хьона, дерригаш цун наькъа тӀа а гӀерташ, цу пайхамара наькъа тӀа а гӀерташ, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун, дий хьона, шафаӀатага сатувсаш дӀадолхаш хилча, вай декъадала йиш йолаш дац, вай, дий хьона, дӀа-хьа гоамал, дӀа-хьа моастагӀал, дӀа-хьа инкарло, дӀа-хьа хьагӀ лелае йиш йолаш дац вай. Бартаца мара вай дай кица да оалаш. Барт дайна цискаш, барт ийгӀача бертий орденгал котдаьннай яхаш. Бертий цхьа борз тоъаргья, эзар циска де. ХӀаьта цу циский барт кхийттача, йоах, барт ийгӀа йола бертий орденгий, стая волков я из. Царел котдовла, йоах, уж цискаш. ТӀаккха барт, цхьаькха наха оалаш хиннад вай даьша, дий хьона, барт ийгӀача коа дикадар дагӀац аьле. ТӀаккха иштта, дий хьона, вай барт вай хуле, вай ираз хургда. Вай, дий хьона, къаман хӀама тоалургда, вай мехка хӀама тоалургда, вай юкъе машар хургба, вай, дий хьона, дунен хӀама тоалургда, вай кегий нах тоалургба, вай, дий хьона, наькъаш тоалургда, вай гӀишлош тоалургья. Вай мел долаш дола хӀама тоаденна, хоза, дий хьона, нах хьегаш, кхыча наха, кхыча паччахьалкхенашта, кхыча къамашта дӀаде, дий хьона, гӀо а долаш, царна дӀахьокха масал долаш, цар вайгара дӀаэца, дий хьона, хьокхам болаш, дий хьона, дӀадаха йиш йолаш да-кх вай, вай иштта дӀадолхе, Дала, дий хьона, ше раьза волаш, шийна дезача тайпара. Цу Дала, дий хьона, ше кийчъяь йолча ялсмала гӀоргдолча наькъа тӀа долаш дӀадаха, дий хьона, Дала товфикъ лолда вайна. К сожалению, на это важное религиозное собрание не были приглашены представители различных течений и вирдов, что противоречит уставу Управления Духовного центра мусульман Ингушетии, где главной целью муфтията должна являться объединение всех мусульман республики на основе консолидации общества. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Ер вайна юкъе барт хилар, цхьоагӀо хилар, Далла гарга, Даьла Элчан гарга, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа, дий хьона, чӀоагӀа долаш ма дий ер бусалба наха юкъе барт хилар, хӀана аьлча Дала Къуръан аят дайта: «والذين معه أشداء على الكفار». Из иман дилла нах мишта ба аьнна аьлча, мишта хила беза аьнна аьлча, кераста наха тӀехьа шога болаш, царца бирса болаш, «رحماء بينهم», вӀаший шоайла юкъе къахетаме болаш, иштта хила беза йоах бусалба нах. ТӀаккха вӀаший къахетаме хилар, вӀаший дезаш хилар, вайна бусалба наха юкъе чӀоагӀа эсаш да из, хӀана аьлча Дала вайга амар деш, иштта вӀаший амар деш тоаба хилалаш шох, шоана юкъе дикача хӀамаца амар деш, воча хӀаман нахьи деш. Иштта из, иштта йолаш йола тоаба, «وأولئك هم المفلحون», даькъала хинна тоаба из, йоах Дала цу бахьанашка, вӀаший къахетаме долаш, вӀаший цхьоагӀо йолаш хила деза вай, хӀана аьлча тахан моллагӀа, дий хьона, цу съездах лаьца вай цхьан мехка дахаш дола нах хилча, масса болаш бола вирдах нах, цхьан вирдах цаӀ хьавийхе, шоллагӀа вирдах итт вийхе, иштта мишта хул бусалба наха юкъе йиш йола нийсхо иштта хилац, нийсхо ший йоагӀача тайпара еза нийсхо. ТӀаккха мара, иштта цу нийсхоца мара вайна юкъе барт хургбац, цхьоагӀо хургьяц, тахан тӀаэтта болча наха, иштта вирдашца нах бекъаш хилча, кхыдола хӀамашца нах бекъаш хилча, из чӀоагӀа харц да бусалба наха юкъе, хӀама чутохар да, бусалба нах бекъар хул цох, бусалба наха тӀаэтта саг, бусалба наха барт беш а, бусалба наха цхьоагӀо хургйолаш хӀама хьадеш а, из де гӀерташ а хила деза вай, хӀана аьлча, цу Даьла Элчанах тархал дезаш деций вай, Даьла Элчан суннат деций вай, Даьла Элчанга хаьттача: «أي جلسنا خير؟» Иштта малагӀа ва тхох дикагӀвар, аьнна, малагӀа ва тхох, аьнна, Даьла Элчанга хаьттача, Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «من ذكركم بالله رؤيته», из саг хьона бӀаргавайча, из бусалба саг хьона бӀаргавайча, хьона Даьла цӀи яккха дагавохаш вар ва хьона дикагӀа. ТӀаккха: «وزاد في علمكم منطقه», из саг ле къамаьл де волавелча, шоана кхы а дукха хӀама харах шо совдоалаш вар ва хьона, цу саго Ӏамал йича, моллагӀа а, цу саго Ӏамал йича, къематди шоана дагадохаш вар ва шоана дикагӀа, аьнна, Даьла Элчано вай бусалба нах мишта хила беза вайга хьааьннад. Иштта цунах ах тарханна, цу Даьла Элча гӀулакхашца, цу Даьла Элча леладеш дола хӀамашха, Маккара Мадинате араваьккха, чов яь, церг яьккхача дийнахьа, дуӀа де цу наха, аьнна, аьлча, иштта шийна чов яь, иштта шийна халахетар даь долашехь, Даьла Элчано: «Со Даьла наӀалт кхайкаде вайта вац», аьннад цо. Цудухьа вай кӀезига мукъа цу Даьла Элча тархал гӀерта, цу Даьла Элча суннат леладе, «ومن أحيا سنتي», яӀни Элча суннат дийна вола саг, «فقد أحبني», со веза саг ва из, «ومن أحبني», со веза вола саг, «دخل الجنة معي», соца ялсмале гӀоргва из, аьнна, Элчано. Цудухьа Элча веза, из Элчо яхар де, цу наькъа тӀа дӀагӀо Дала аьттув боаккхалба вай массанена. После съезда делегаты всех течений, вирдов Ингушетии обратились с письменными обращениями, что не было учтено их мнение, поэтому они не считают съезд мусульман действительным. Съезд хинна чакхъяьннай из. Тахан из чакхъяьлча, дукха нах-м цу съезде хьабаьхкаб. Съезд эшаш я, хӀана аьлча вӀаший гуллам бусалба наха юкъе ца хилча балац, бала болаш дола хӀама ца дийцача далац. Амма бакъда съезд хьайиллехьа а, хӀанз хьаяьчул тӀехьагӀа а, съезд, дий хьона, общий къаман цӀи йолаш из хьаяь хилча, деррига къаман мнени учитывать деш хила еза аьнна, из хаттар да чӀоагӀа латташ тахан. Мишта да аьлча, цига-м дукха нах хиннаб, хинна бале, тахан вай гӀалгӀай къам мишта да аьлча, хӀара вирдаш а, хӀаьта вӀалла вирд доацаш дукха нах ба вайна, укх тӀехьарча хана геттара чӀоагӀа белгала да. Цул совгӀа, вайна массанена ха деза, тахан бусалба динца хоттаденна дале, къаманца хоттаденна хӀама дале, ший яхар деш болаш болча наха царна болх бе атта да чӀоагӀа. ХӀана аьлча, да, Юнус пайхамар, Даьла салам хилда цунна, чӀаьро виа хиннав яхаш вай вувцаш вола Юнус пайхамар, цхьаболчар 50 ди чӀаьра керахь даьккхад яхаш да цо. Цул тӀехьагӀа цо ший даьча хӀамах бехказа воалаш: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين», аьнна, цун вай дуӀан хьалхадоахаш, вай деш дола дуӀан хьалхадоаккхаш дола КъорӀа да из. Из цу Юнус пайхамара аьннад, бехказа воалаш Даьлагара. Из Юнус пайхамар цо даӀват де из волавеннача хана дукха къахьийгад цо чӀоагӀа. Масса пайхамараш ма хьийгадий цар, нах нийсбе гӀерташ. Е хера, Дала яхаш дола хӀама дукха къахьийга, дукхача хана чухь дӀаотте из велча, ший яхар цу наха дӀа ца ийцача, цхьан дийнахьа аьннад цо: «ХӀа, Дала яхар со дӀааьлча ваьннав, нийса далар, ца далар е, шоай гӀулакх да шун, Дала шоаш товфикъ лой дергда оаш, хӀанз тахан дийнахьа денз царна хьа, аз яхар деш вола нах со царна хьабале», аьнна, ший нах ийца, ший единомышленникаш ба-кх уж, из дӀаволавалар Дала бехк баьккхаб яхаш да цох. Мича вода хьо? Веза Даьла, хьона ха ма хой, аьнна, аьннад цо, аз Ӏа яхар дӀааьннад, наха яхар де тигац, аз фу дергда царна, аьнна. Цига Дала аьннад цунга: «Ай, Ӏа хьайца дӀабугаш бола нах-м хьо воацаш лелаболаш ма бий дикагӀбараш. Аз уж вожаш кхетабе аьнна ма вахийтавий хьо», аьнна, юхаверзав из. Цунах тара тахан вай хьадеш мел долаш дола хӀама, вай мехка цӀерах съезд йой, моллагӀа яр йой, Ший яхар деш бола нах вӀашагӀкхетар-м из дика да. Вайна эггара тахан кхета ца тугараш, уж вай цхьан уйла хьатӀабаккха ца тугаш болча нахаца цхьана денни бийсанни къахьега деза вай, нагахьа санна вай мохк лоархӀаш вай дале, вай хӀанзчул тӀехьа вай мехка цӀерагӀа вай укх мехка даха гӀерташ хилча. ХӀана аьлча, юкъе моастагӀал дӀа ца даьлча, вайна хеттача тайпара вахар хургдац вай. Цудухьа къаьстта тӀехьа белггала Накъшбанди болаш болча наха а, хӀаьта кхы дӀахо болаш бола Ӏовдий мурдех бале, Бадал-Хьажий мурдех бале, хӀанз тхона хьаховчох а, къаьстта хӀанз белггала тхо вӀашагӀкхетаргахьа а, тхона белгалдар фуд аьлча, тахан дӀавехаш хилча а, цу вирдашта хьалхалатташ нах ба вай. АллахӀа ший болх болба уж, моллагӀча оагӀорахьа уж бале а, тахан вай бараш уж ба. Царца цхьана шоана фу бахьа хет, оаш яххаран дар дергда, из фу къамаьл тӀаккха, иштта ца еш цунах беркат хургдац, оаха иштта ца деш цунах соцам хургбац, тӀаккха-м вай моллагӀа Совет Алимов яле а, муфтият болхло вале а, хӀаьта къаьстта муфти вале а, моллагӀа съезд вай йича дера яц оаха-м. Цига дӀабаха цар шоаш яй аьнна ада ма дий, дера оаш яхача тайпара ма мегаргьяц. Иштта е еза вай из аьнна, предварительно дагаваьнна хьае езар из. Ну, яле еце из чакхъяьнна яьннай. Чакхъяьнна яьнна яле а, тахан основной цу съезде болх хьабе безараш, цига Батыров ИбрахӀим яхачо хьоахадаьр цу съезде. Совет Алимов я. ХӀана аьлча Дала а царна деррига дукха царна тӀадулларгда. Нагахьа санна аз е болх бергба аьнна, са юкъе воде из. Лакхе волча Дала укх къаман хӀама цу Совет Алимов мехка цӀерагӀа аьнна из хьакхеллача, царга хоаттаргда. ХӀаьта а тахан цу председатель хьахаржа веза хургма вий цига, из а, цу юкъе доахкашхошха а, уж дӀачӀоагӀлуча дийнахьа, тӀаккха юха уйла е езаш болх ба из. Даллахьа, фуннагӀа дале, моллагӀа дале, укх юкъе кхоане вай соцам хьабаьчул тӀехьагӀа, къаьстта вайна тахан ховш да, маьждиге Ӏа, вай мехко е соцам баьб, е барт баьб, е ваӀад де аьнна Ӏа дӀа ма аьларий, наха фу оал ховш да. Я яц, да, тхох саг цу юкъе хиннавац, е оаха ваӀад лелаергьяц, е тхога хаьтта хӀама дац аьле оал. Из дицдала йиш яц вайна. ХӀана? Беркат хьадалийта вайна нагахьа санна цу гӀулакха доале. Цудухьа дӀа-хьа дӀайодача хана а, из иштта хуле, цунах беркат хьа а даргда, юкъара хургья. Ца хуле, е кӀаллаттар кӀориг долаш, валлахӀи ва биллахӀи, зулам совдалар мара вайна цунах хьахила пайда ма бац. Е цу съездах бац, е дӀахо вай болаш балхах дац. Цудухьа аз-м хьалхагӀа яхад, хӀанз яха хӀара бусалба сага декхар да. Хьал укхаза дий, цигахьа Ӏаваьннавий, укхаза хьалваьннавий яхаш дола къамаьлаш дац цу юкъе. Бусалба саго миччахьа вале а де дезаш дола къамаьл да наха юкъе барт хилар. ХӀанз а ях, боккъала а дий хьона, вай дӀахо мел деш, мел долаш дола хӀама хала да из. ХӀана аьлча, хьайца воацаш вола сагаца дӀатӀаваха цхьана болх бергбар вай ала хала да из. Ну, дале а, деце а, из ца деш даргдолаш дац. Ца деш даргдолаш дац из. Цудухьа дехар хургдар дӀа-хьа дӀайодачох а, барт беш хилча, из бе безача тайпара хьабе аьнна, бе безаш болча нахаца цхьана вай хьабар. Соцеи, кхычунцеи, нахацеи, воккхачунцеи, вочунцеи хьавола, дӀавола яхадар аьнна барт хургболаш бац. Вирдашта хьалха латташ бола нах, вирдашта хьалха этта наха ладувгӀаш болаш болча нахаца цхьана, шоана фу бахьа хет аьнна, царца барт ваха ца дича цунах пайда хургболаш дац, е беркат хургдолаш дац. АллахӀа ше из хьаькъал лолда вайна, АллахӀа ше из барт лолба вайна, вай къам АллахӀа ше дӀадахар дӀадаха ма даьннадий, дӀа-хьа дӀайодача заман чухь паргӀата даргдолаш, цхьа къам хургдолаш, дӀадаха ираз, аьттув лолба вайна. Дала дийча хӀама тӀа нийслолда вай. На днях прошёл съезд мусульман Республики Ингушетия, организованный муфтиятом. Представители вирдов и течений ислама в Республике Ингушетия ожидали на этом съезде, что будут пересмотрены политики муфтията с учётом того раскола, который царит сегодня в рядах мусульман Ингушетии. Но этого, к сожалению, не произошло. Это не мои слова, это не то, что мои слова. Это слова и чаяния многих жителей Республики Ингушетия, которые обращаются, и сегодня даже обращались, проходили по этому поводу и звонят. Почему же так? Члены предыдущего Совета алимов неоднократно поднимали вопрос о необходимости учёта мнений всех течений и вирдов ислама республики для консолидации общества. Представители различных вирдов как устно, так и письменно делали обращение, в котором говорилось о том, что в случае, если при проведении съезда и избрании нового Совета алимов не будут включены их представители, то съезд и его итоги не будут признаны легитимными. Это происходило, потому что многократное обращение было представителям вирдов, которые возглавляют и стоят во главе. И также многократно в устной форме представители очень многих, те, которые не преследуют, которые не имеют вирда, тоже очень многократно объявляли о том, что если оно будет вот так же, они не будут признавать, и съезд не будет признавать, и новый состав алима не будет признавать. По результатам прошедшего съезда стало ясно, что политика муфтията не только не изменилась, но и стала ещё более закрытой для членов различных общин Ингушетии. Потому что не было учёта тех чаяний, тех обращений, которые было многократно, различные наши, начиная не то что от самих последователей кунта-хаджинского движения, значит, и последователей накшбандийского же, да, и Батл-Хаджи, значит, и многих, которые последуют, значит, Бамат-Гири-Хаджи, и те, которые не следуют по вирдам. У них было многократное, ещё раз повторяюсь, многократное обращение. И все ожидали в том, что на этом съезде будет хотя бы один возглас, один призыв: «Давайте наконец-то прекратим разлад и раскол Республики Ингушетия». В результате чего делегатами съезда стала определённая часть одной общины, как и члены переизбранного нового состава алимов. Значит, многими алимами делается, опять же, ставится вопрос, почему все, значит, члены новоизбранного Совета алимов являются только узко направлены одной общины. Это раз. И среди них нету таких выдающихся учёных, которые являются, по сути дела, могли разбирать многие насущные проблемы, которые могли отвечать на все вопросы, которые встают на сегодняшний день в Республике Ингушетия, которые могли отвечать всем вызовам времени во всех слоях общества Республики Ингушетия. Помимо прочего, как считает советник главы по вопросам религии Магомед Зауров, не было ни единого призыва о том, что нужно прекратить разлады между общественностью, прийти к единому общему мнению. Марина Катиева, Новости 24.